Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti, koma poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wati boma lake likuchita chilichonse chotheka kutukula miyoyo ya Malawi. Dziko la Malawi lapempha mayiko a mu Africa kuti adzikhala ndi mfundo zimene zingathandize kumanga mayiko awo osati kugawanitsa mitundu ya wanthu. Ndipo apolisi amanga yemwe anali nduna yakale yoona zachuma a Simplex Chicholapanda. Takulandirani tsopano nkhanizi mwa tsatanetsatane. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati boma lake likuchita chilichonse chotheka pokweza miyoyo ya Malawi. President Mutharika amayankhula pomwe amafika mu mzinda wa Blantyre kuchokera boma la Mangochi. Professor Mutharika anachulapo zakutsika kwa katundu ofunika kwambiri pa umoyo wa wanthu monga chimanga, zomwe wanena kuti Amalawi ochuluka akukwanitsa tsopano kugula pa mtengo otsika. Mwayi ntomodzi walemba ripoti. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wafika ku nyumba yachifumu yasanjika mu mzinda wa Blantyre kuchokera mboma la Mangochi. Polankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa Nando's mu mzinda wa Blantyre, Professor Mutharika anati ndokondwa kuti mtengo wa chimanga watsika, zomwe zithandizire masomphenya ake oti pasapezeke munthu akufa kamba kosowa chakudya. Mtsogoleri wa dziko lino walimbikitsanso anthu kuti apititsana ku sukulu pamene sukulu za sekondari komanso za primary zili zaulere. Konga ine nongeza oebe amene wafa ninja aibo wina akuja kiteze kapilanyika konse tikula chimanga kawanse chimoja chibaru kwa mbizo bane kata 15,000 naya wiki makishika komanso mitangu yani sanizina yese sanso kunisiya kwambiri. Pa ntchito yokonzanso misewu, Professor Mutharika wati boma lake layika chidwi chachikulu pa ntchito yokonzanso misewu makamaka yomwe yaonongeka. Professor Mutharika wayamikanso anthu a mu mzinda wa Blantyre kamba kovotera aphungu komanso makhansala a chipani cha Democratic Progressive DPP pa chisankho chachibwereza chomwe chachitika posachedwapa komanso chisankho chimene chinachitika chaka chatha. Professor Mutharika akuyembekeza kugwira ntchito zosiyanasiyana za boma mu mzinda wa Blantyre. Mwayi mtumodzi, MBC. Unduna oona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena walandira kalata za ukazembe kuchokera kwa mkulu wa bungwe la International Federation of the Red Cross Akopani Masiro. Amasiro apereka kalata za ukazembe potsatira kukhazikitsa kwa ofesi ya IFRC ku Zimbabwe yomwe cholinga chake ndi kuyang'anira mayiko a Malawi, Zambia komanso Zimbabwe. Nduna yoona ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda yati boma lipitiriza kugwira ntchito ndi IFRC pothandizira kuti anthu ambiri akhale ndi upangiri polimbana ndi vuto la ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tikukondwa kuti anabwera nditu kuti apereke mapepa lawo ndipo ife tidzapitiriza kugwira ntchito yabwino ndiwo. Bwanji tikunena kuti ntchito yabwino chifukwa tikudziwa kuti a Red Cross ndi International Red Crescent Societies akhala akuchita zinthu zambiri mdziko lino. Pakakhala nkhani ya flood yawa kapenanso zinthu zina zochitika ukunduku, timaona kuti iwo ndiye amabwera kuzathandiza komanso kuwaphunzitsa ngakhalenso zisanachitike ngozi za mitundu iwo amabwera kuti aphunzitse anthu kuti zimenezi zisanachitike. Komanso taona kuti iwo wandife nditu tikugwira ntchito limodzi kweni zimene amachita iwo zolimbikitsa
nkhani za chitukuko zathu za mziko monga tizo pakakhala ngozi tunkunena nkhani za ngozi zimenezi zokhuzidwa chifukwa cha madzi amene akukokolola zinthu. Iwo awa amabwera kuzathandiza midzi muja. Amasiro omwe akuyimira dziko la Malawi, Zambia komanso Zimbabwe ati alimbikitsa anthu m'madera akumidzi kuti akhale ndi upangiri opewera ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Red Cross kuno ku Malawi, Innocent Majia, wati ndokondwa ndi kukhazikitsa kwa ofesi. Kukabwera zinthu ngati disaster, Red Cross ya ku Malawi ili ndi malire opangira olowira respond kuyankhira zoterozo. Zikapitira pamenepo zimafunika federation abwere kuti adzathandizire. Ngati tidakakhala kuti tilibe office ya federation, kuti ngati mene officer abwerera kudzakhala ku Malawi chonchi, zidakakhala ndi malire kuti tikhoza kugwira ntchito ndi malire wena osapitira pamenepo kumbali zonse ngakhale ndalama. Koma kubwera kwa office iyi zikutanthauza kuti malire amenewo adzipitirira. Malawi Red Cross itoyamba ulekezera pamenepo ndi pa federation abwera kudzathandizira kubwera Malawi kuno udzakhazikika kumatithandizira kugwira ntchito kupita chitsogolo. Chinthu china nchakuti iwonjezera kuthamangitsa ntchito zathu za Red Cross. Mbuyomu tilibe office imene yasanabwere kuno kudzakhala tikafuna thandizo pabwera disaster. Ndiye kuti ndalama zichokere ku Geneva zifike office ina kaya ku Kenya zikhalenso nthawi achita approve atani zisanafike Malawi zimatenga nthawi. Boma la Malawi lapempha maiko a mu Africa kuti adzikhala ndi mfundo zimene zingathandize kumanga maiko awo osati kugawanitsa mitundu ya wanthu. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda ndiyo yanena izi ku Lilongwe pamwambo okumbukira kuti patha zaka 32 tsopano kuchokera pamene anthu ochuluka a mtundu wa Chitutsi anaphedwa ndi anthu a mtundu wa Chihutu ku Rwanda. Tili ndi ripoti. Chaka cha 1994 ndicho sayiwalika kwa anthu a mdziko la Rwanda komanso dziko lonse lapansi kamba kakuti m'masiku 100 okha anthu 100 a mtundu wa Chitutsi anaphedwa ndi anthu a mtundu wa Chihutu. Enanso a mtundu wa Chihutu amene adatsutsana ndi zakuphanazi nawonso adaphedwa. Kuphanaku kunachitika kuyambira pa 7 April mpaka na pa 19 July kamba ka kudana kumene kunalipo pakati pa mitundu iwiri iyi. Mchaka cha 2003 bungwe la United Nations linakhazikitsa tsiku la April 7 kuti likhale tsiku lokumbukira zinthu zimene zidachitika mdziko la Rwanda. Pachifukwachi nzika za mdziko la Rwanda zimene zikukhala kuno ku Malawi zinasonkhana mu mzinda wa Lilongwe kudzakumbukira tsikuli. Polankhula pamwambowu nduna yoona za kunja kwa dziko lino komanso ubale ndi maiko ena a George Chaponda anati atsogolera maiko a mu Africa akuyenera kumalimbikitsa ubale ndi mgwirizano pakati pa anthu awo osati kugawanitsa anthu mdziko. Achaponda anati maiko a mu Africa akuyeneranso kuphunzira kuchokera ku Rwanda kamba kakuti ngakhale dziko la Rwanda lidagawikana pakati ndipo zinthu zambiri zidawonongeka koma lakwanitsa kulumikizananso ngati dziko limodzi ndi kupita patsogolo pa nkhani ya chitukuko. Taphunziraponso kuti ngakhale dziko litawonongeka mungathenso kubwerera back chimozimozi kwathu kuno. Dziko lathu lisinali kuti lawonongeka kwambiri koma chifukwa cha utsogoleri wathu wa Professor Arthur Peter Mutharika tikubweza limodzi zinthu kuti zikhale mmene zimafunikira kuti azinthu azikhala okondwa kuti kwathu kuno ndi ku Malawi. Chimozimozi ku Rwanda zimene achita iwo pa nthawi imene chiyambire paja ndi zinthu zopangisa chwidi maiko ena chifukwa sopano lino kumene kuja ndithu chitukuko chikuoneka bwino anthu akudya bwino. Kazembe wa dziko la Rwanda kuno ku Malawi a Emmanuel Bugingo anati pakadali pano mitundu ya Atutsi ndi Hutu ku Rwanda ndiyogwirizana ndipo adakhululukirana. Iwo anati maiko a mu Africa akuyenera aphunzirepo pa zimene zidachitika ku Rwanda chifukwa izi zidachitika kamba ka anthu ena andale amene anali ndi zolinga zoyipa. Pamwambowu panalinso kuyatsa makandulo zomwe zimayimira chithunzithunzi chakuti kutsogoloko kuli chiyembekezo chabwino cha anthu a mdziko la Rwanda. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe.
unduna wa zamtengatenga ndi zomangamanga wati boma ndilodzipereka popititsa patsogolo ntchito za chitukuko cha misewu ponena kuti ndi nsanamira ya chuma ndi chitukuko cha dziko lino. Nduna mundunawo Ajapi Muhango imayankhula potsekulira msewu wochokera pa Crossroads kufika pa Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Emmanuel Chikonso walemba ripoti. Nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga Ajapi Muhango inayamba ndi kuyamikira boma la China kamba kathandizo lawo pa chitukuko mdziko muno, kuphatikizapo msewu watsopano odutsa galimoto zinayi wochoka pa Crossroads kufika pa Kanengo omwe unayamba mchaka cha 2017. Msewu ndi wa makilomita okwana 9.5. Amuhango ati boma la Mutharika ndilodzipereka pokuza ntchito za misewu ponena kuti ndiye gwero la chitukuko cha chuma cha dziko lino ndipo ntchito za malonda zimapita patsogolo. Mawu okondwa kwambiri kuti ntchito zimene anayamba kukuta moyo 2 His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika zikupherezeka. Ntchito imene tinayamba mu 2017 kusanira zimakata ndi azathu ku China, lero lino tikusegulira msewu. Ananena akulukuta moyo kuti ntchito zimene anayamba okha azazimaliza okha. Chimodzi mwa iwo ndi zimenezi. China mwa icho ndi bridge la Lilongwe lija ndi zina msewu M1 nzambirimbiri zimene anayamba ndipo azimaliza okha. Amuhango adzudzulanso mchitidwe osasamalira chitukuko chomwe boma lamanga ndipo ati nkoyenera kuti mzika zonse zitenge gawo posamala chitukuko cha dziko. Zitukuko boma likamanga ndi zathu tentisamalire tisaononge tisabe chifukwa timakati kuzibera toka tikuononga katundu wathu yemwe amene timugwire malamulo agwira ntchito ndithu kuti zimene zisamachitike ndi kutenga amene mapasa azathu apolisi komanso asite. Kazembe wa dziko la China Liu Mziu ati ntchito za chitukuko zotere zikutanthauza ubale wabwino pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la China. Kazembeyu analonjezanso zopitirizanso msewu kuchoka pa Kanengo kufika ku bwalo la ndege la Kamuzu. Ntchito yomanga msewu wa M1 inayamba mchaka cha 2017 ndipo ndi ya 44 biliyoni kwacha. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Akuluakulu oyendetsa ntchito ya bungwe la chikhalidwe la mlako wa Alomwe Cultural Heritage ati ndodzipereka kupitirizabe kusunga chikhalidwe komanso kuthandiza kutukula umoyo wa wanthu mdziko muno kuphatikizapo anthu a mtundu wa Chiromwe. Izi ndi malinga ndi chikalata chomwe atulutsa chosankha a Montfort Mphatso Howahowa ndi a Jubek Monjeza kukhala mamembala atsopano oyendetsa nawo bungweli Board of Trustees. Chikalatacho chomwe wasayinira ndi wapampando wa bodi ya mulako wa Alomwe Amuchanakwaye Mpuluka chati anthu omwe awasankhawo ayamba kugwira ntchito yawo kuchokera pa 1 mwezi uno. Malingana ndi chikalatacho bungweli lili ndi chikhulupiriro kuti anthuwa athandizira kupititsa patsogolo cholinga cha gululi. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika wati boma lake likuchita chilichonse chotheka kutukula miyoyo ya Malawi. Dziko la Malawi lapempha mayiko a mu Africa kuti adzikhala ndi mfundo zimene zingathandize kumanga mayiko awo osati kugawanitsa mitundu ya wanthu. Ndipo apolisi amanga yemwe anali nduna yakale yoona zachuma a Simplex Chichola Banda. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Apolisi amanga yemwe anali nduna ya zachuma a Simplex Chichola Banda. Loya wa Achichola Banda a Jefferson Kadzipatike watsimikiza za nkhaniyi ponena kuti nduna yakaleyi yamangidwa kutsatira chikalata chomwe achitenga ku bwalo la Mkukula. Achichola Banda akadzipereka okha m'manja mwa polisi.
Akatswiri oyankhulapo pa nkhani za umoyo mdziko muno ayamikira ganizo la boma kudzera ku nduna wa za umoyo ndi ukhondo lofuna kusamutsa ogwira ntchito za umoyo mdziko muno, ponena kuti izi zilimbikitsa komanso kupititsa patsogolo nkhani za umoyo. Izi zikudza kutsatira chikalata chomwe chinatulutsidwa pa 9 April 2026 chomwe chinasayinidwa ndi mlembi wamkulu mu ndunawu Dr. Dan Namalika cholengeza za ganizo la boma losamutsa ogwira ntchito pa maudindo a ukadaulo ndi utsogoleri mzipatala za mdziko muno. Mmodzi mwa akatswiriwa a George Jobe wati kusamutsa ogwira ntchitowa kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito za umoyo mzipatala za kumidzi, ponena kuti akatswiri ambiri a za umoyo ali m'matawuni ndi mzipatala zikuluzikulu zomwe zimachititsa kuti zipatala za mtawunizi mudzidzadza kwambiri. Chikalata zimenezi chagwiritsa ntchito mawu akuti Equity ndi gawo limodzi la dzina lathu Malawi Health Equity Network, Equitable Distribution. Kutanthauza kuti anthu ogwira ntchito muzipatala ndi kugawidwanso komalo moyang'ana kumene amafunikira kwambiri. Kuti zimatheka nthawi zina tazionapo anthu ogwira ntchito zofanana atata malo amodzi, malo moti ena akapezeka kwina, madera ena anthu akusowa anthu ena akatswiri ena oti azithandizira ntchito zina. Kuli madokotala ena anazama pa chinthu chimodzi timati ma specialist. Chikapezeka amene wawa adzadza kwambiri mu ma central hospital zipatala za ma central, komanso mwina madokotala eniwa amapezeka paboma chipatala cha paboma chokha, pamene kuli anthu ambiri ndi kuma health center ndi zina. Ngati akuyang'ana zimenezi ife tikuona kuti ndondomeko iyi ndi yabwino kwambiri, ndipo tikugwirizana nayo payithandizira kukweza ntchito za umoyo. Chimene tingapemphe ndi chakuti ndondomeko imeneyi ndiofunika kuyipanga mogwirizana ndi cholinga chimene chakambidwachi choti tikufuna pene paliponse pene pafunika anthu ogwira ntchito za chipatala kupezekapo, ndipo amene akukhudzidwa ndiofunika amvetse bwinobwino. Mogwirizana ndi zomwe a Jobe anena, katswiri wina wa za umoyo a Loveness Ruth Piri walimbikitsa ogwira ntchito za umoyo kuti aone izi ngati ntchito yotumikira wanthu osati ngati nkhani ya ndale, komanso wapempha undunawu kuti upereke zowayenereza zogwirira ntchito mzipatala zomwe akuwatumizazo. Ayi ndithu ndi maganizo abwino kwambiri kunena kuti umoyo wabwino ndiofunikira kwa aliyense. Anthu ena asamakhale omanidwa umoyo wabwino chifukwa kumene akuchokera. Ndi udindo wa atsogoleri athu unduna amene waza umoyo kuonetsetsa kuti aliyense akulandira thandizo lofanana, chifukwa kuti tonse ndife ana dziko limodzi la Malawi. Ndi ngakhale zoyenerera kuti anthu ena azimanidwa ubwino umene anthu ena atha kupeza chifukwa cha dera limene amakhala. Tsono ngati udindo wasankha kunena kuti usinthe mwina kachitidwe ka zinthu poyikaso anthu ena amene ali ndi kuthekera kwina koposera kumadera amenewa ndi chinthu chabwino kwambiri. Izi zithandiza kwambiri chifukwa nena kuti anthu okhala kumodzi, munthu akati amakhala kumodzi ndito amene iyi ndiovutika wakanika kufika mtawuni momwe, chifukwa mtawuni momwe chilichonse umene ulipire. Ndi zimakhala zinthu zofesa chisoni nena kuti anthu akumodzi amapempheredwa kubwera ku tawuni komwe kulibe abale yawo kuti azakhale nawo pathandizo la umoyo. Mwina anthu ena amapempheredwa kuchoka chipatala chimene anali chakumodzi kubwera zipatala za mtawuni kapena kuma district akuluakulu ngati ku Blantyre kuli Longwe, chifukwa kumene kwako ndi kumene kuli service imene akufuna. Koma anthu amene aja amakhuta kusowa chakudya palibe kuti angadzaone, akusowa even ndrama yogulira zinthu zina zotero. Koma ngati anthu aja alipeza thandizo limene lili kumadera awo kumene kuli sazibale yawo kumene kuli kufupi ndi kwawo, akhabe ndi umoyo wabwino kusiyana ndi kuti ayende. Anthu ena ataya moyo kumene chifukwa kuti akanika kufikira kumalo kumene angakapeze kuthandizo chifukwa mwina chovuta cha matransport, komanso choti akafikira kwa ndani, komanso chakunyalanyaza kwa mchitidwe wina umene umakhala uchitidwa mwina ma health centers ena. Ndi izi zinthu zabwino kwambiri umene ngati anthu atha kupeza thandizo mudera lawo ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kusiona kuti anthu amene aluchepeketsetsa angathe kuthandizika nawo mu thandizo limene lili.
Meya wa mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses wapempha makolo ndi anthu ena omwe amasamalira wana kuti adzitenga mbali pothandiza kuteteza ana awo kuti asalowe m'makhalidwe oyipa pa nthawi ya chuti. Moses ati kusiya ophunzira opanda owayang'anira pa nthawi ya chuti makamaka nthawi ya zikondwerero kumawachititsa kukhala pa chiopsezo cholowa m'makhalidwe oyipa omwe angaononge tsogolo lawo. Rudoviko Nyirenda ali ndi zambiri. Ophunzira ochokera ku skulu za primary ndi secondary mdziko muno ali pa chuti la Easter. Komabe zomwe zakhala zikuchitika mbuyomu zikuonetsa kuti pa nthawi ya zikondwerero ngati izi ena mwa ophunzira amalowa m'makhalidwe oyipa monga kumwa mowa ndi kugwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo zomwe zingasokoneze maphunziro awo ndi tsogolo lawo. Chifukwa cha izi, meya wa mzinda wa Mzuzu Chiyembekezo Moses apempha makolo ndi mabungwe ena osamalira ana kuti akhazikitse njira zothandiza kuongolera ndi kuteteza achinyamatawa pa nthawi ya chuti. Alimbikitsa kuti asasiyebe kupitiriza maphunziro ngati kuwerenga aziwerengabe chifukwa akapitiriza kuwerenga ndikuti tiyembekeza tipezako zinthu zabwino akamatseguliraso akhala alibe mkati mwa maphunziro. Apita Mumba ochokera ku bungwe la Apples ku Mzuzu anati kusowa kwa chidziwitso cholondola kwa achinyamata ndi chimodzi mwa zifukwa zomwe zimapangitsa ena kulowa makhalidwe oyipawa. Chomwe chimavuta kunoko Malawi ndi nkhani ya information kuti amve zenizeni kuti ndi chani ndi vuto likulu kwambiri. Vuto la Malawi kunoko sinkhani maybe zoti akuzichitika makondo mni zinazo si vuto kuma vuto zoti information kuti athandizire kuti ukhale munthu pamawa ndi chani. Zimenezo ndi zimene zikusowekera makamaka ambiri achinyamata. So kuti mabungwe amwe alipo alimbikise pakanema ka masamba amchezo kuti nkhani ngati zimenezi zifanikire ndithu. Kansala wa wodi ya Zorozoro West Ahiwet Mkandawire anati wodi yawo yakonza zochitika zosiyana-siyana ndi cholinga chothandiza achinyamata kuti apewe makhalidwe oyipa pa nthawi ya chuti. Tikuyenera kuti tigwirane manja komanso ngati pamene kuli Zorozoro West ndikomwe ngatimawa tikhala ndi meeting imodzi mwafundo mata kumani njena kuti atisti kupewa komanso achinyamata kuti amene akupita ku holiday akakhale ozisunga komanso asakayiwale kumawerenga chimene sikulu zamasegulira maika kubwera anaso akhale ali mu shape ya skulu yabwino. Malinga ndi malipoti azamaphunziro ku Malawi chiwerengero cha ophunzira omwe amasiya skulu chinakwera ndi ophunzira opitirira 25,000 mchaka cha 2024 ndipo ambiri mwa iwo ndi achinyamata. Izi zikuyika pa chiopsezo cholinga cha dziko chokwanirisa maphunziro abwino kwa aliyense komanso kukwanirisa zolinga za chitukuko chokhazikika SDGs pa Chingerezi. Rudoviko Nyirenda, NBC Mzuzu. Ophunzira amsukulu za sekondari zina mdziko muno ayamikira sukulu ya ukachenjede ya MUST kamba kandondomeko ya maphunziro othandizira kuzindikiritsa ophunzirawa maphunziro aluso la sayansi omwe amapezeka msukulu za ukachenjede. Mmodzi mwa ophunzira pa sukulu ya Dedza Islamic Girls Atuweni Mbwana ndiyemwe wayankhula izi pomwe anachita nawo maphunziro asabata imodzi pansi pa ndondomeko ya African Drone and Data Academy omwe sukulu ya MUST imachititsa chaka ndi chaka. Ndaona kuti ngabwino fucho kuti amatithandiza mzinto zambiri anthu ambiri mangona ngati mechanical engineering amangopanga mechanics amangopanga za magalimoto basi kumataphunzira zokuti amapanga mamashini ena ambiri ndipo sizathandiza fucho kuti taphunzira kwambiri ndipo taupanga ma decisions abwino kuti tizakhale ma engineers. Mawanga kwa zinzanga ndokuti abwere kuno kuti azaziwe zambiri za ma engineers kuti apeze ma career opportunities zambiri kuti azaphunzira. Ndipo mawu ake mphunzitsi wankulu mu ndondomekoyi Prince Nkango wati maphunzirowa amaperekedwa kwa ophunzira
kuti adzikhala ndi masomphenya aluso la sayansi kamba kuti chitukuko cha dziko lino chimadalira luso la sayansi. Kwambiri tikayang'anira ntchito kwambiri za engineering ndi zimene zimathandizira kuti zitukuko zosiyana-siyana zichitike. Tikamakamba za maluso osiyana-siyana kapena ma innovations ambiri amakhala nthawi zambiri ndikuti akuyang'anira pa engineering. Ndikuti tikakhala zoti anthu ochepa akutenga nawo gawo pa zinthu zokhuza engineering zosonyeza zoti ndikuti chitukuko chathu ngakhale mene timapangira zinthu ndikuti zinthu siziyenda bwino, ngakhale ulimi wathu mene timapangira kaya mene timapangira za mzipatala mwathu sizingayende bwino. Kotero kuti ngati anthu ambiri kapena anthu ambiri atakhala zoti akupanga nawo za engineering ndikuti chitukuko chathu machitidwe athu a zinthu azakhalanso pita patsogolo. Ndipo munkhani za masewero boma lati lipitirira kuthandiza kukweza ntchito za masewero osiyana-siyana mdziko muno kudzera m'matimu omwe ali pansi pa kalabu ya civil service omwe amalandira thandizo kuchokera ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna. Mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko linoyo Rashid Nterera ndiye wapereka chitsimikizochi pamwambo opereka mphoto kwa osewera omwe anachita bwino ku makalabu wa chaka chatha. Tili ndi zambiri mu ripoti la mtolankhani wathu Foster Maulidi. Amterera ati kalabu ya civil ndi msanamira wa chitukuko cha masewero osiyana-siyana mdziko muno kamba kakuchuluka kwa masewero omwe ali pansi pa kalabuyi. Iwo ati boma ndilodzipereka kupitirira kukweza ntchito za kalabuyi ndi kusamalira umoyo wa osewera. Amterera anapitiriza kupempha makampani ena kuti athandizire pa ntchitoyi. Osewa ma sports code ali ndithu ndi budget line imene unena kuti football budget line yawo ndi handball, athletics ndi ena otero zonsezo zilipo. Mwina iyo sivuto kwenikweni kuti ndalama zilipo pa budget line kapena palibe ndalama zilipo. Mwina nkhawa ndiongonena kuti ndalamazo ndizokwana ndiye ndalama monga mmene muyidziwira palibe amene ananenako kuti ndiyokwana. Koma mbali yathu tikuyesetsa kuti nthawi ikakwana mwezi ukatha funding ipezeke kuti iwowa asamakanike kupanga zimene anakonza kuti apange. Mkulu wa bungwe la Malawi National Council of Sports Jim Kaluwa wayamikira ofesi ya mtsogoleri wa dziko linoyi kamba kachidwi chake chokweza masewero kudzera muthandizo lomwe imapereka ku kalabuyi. Kaluwa anakumbutsanso matimu ndi mabungwe kukhala ochilimika posaka thandizo la zachuma kudzera m'maubale ndi kampani zina komanso kudziyimirira pawokha kudzera mu ntchito za malonda. Imene ndi nkhani imene ndakhala ndikumalimbikitsa masiku onse, ndakhala ndikunena ati inu muulizi waso sindingangodikira boma kuona tino ndalama matimu ma sporting discipline ena aliwonse akwena kuti achilimike ayike njira zonena kuti azita zimakazo ndalama zakuti kwawo njira imene ndiyakuti ndiyofunikira andi palibenso njira ina iliyonse. Pamwambowu osewera amatimu ampira wa miyendo, wamanja, darts komanso othamanga alandira mphoto zosiyana-siyana. Kalabuyi yaonetsanso uniform zomwe igwiritse ntchito chaka chino komanso kampani ya Pinnacle Financial Services yomwe yapanga nayo ubale watsopano wothandiza timuyi ndi ndalama zokwana 30 miliyoni kwacha. Foster Maulidi, MBC Sport. Pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. President Mutharika wati boma lake likuchita chilichonse chotheka kutukula miyoyo ya Malawi. Dziko la Malawi lapempha mayiko a mu Africa kuti adzikhala ndi mfundo zimene zingathandize kumanga mayiko awo osati kugawanitsa mitundu ya anthu. Ndipo apolisi amanga yemwe anali nduna yakale yoona zachuma a Simplex Chichola Banda. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mike Mlongoti, tukufunirani masana opambana.